Questo qua è piccolo No porco Sono l'ultimo All'ultimo Piano Porco Io non ce la posso fare Porca di quella vacca Allora Ok allora ci sei Non uso la jump Non uso la jump Non uso la jump Ok Ti tolgo con i palloncini Usa i palloncini Ok vado Vai usali Porco Mamma Mamma Io veramente Io non ho parole Io non ho parole Io non ho parole Per descrivere questo Perché questo Me ne vado in castigo Vai Proviamo in castigo Quello è un castigo No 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 Ok Ludovica scrivimi Come ti chiami su Instagram È morto Ludovica È pronto a non aggiungere No Ludovica Ludovica Vado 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 Wasapi No Ragazzi Io muoio Io muoio Uno Due Due Tatto Vai Vai Acqua Acqua Mamma mia Chissà che bruciare L'ho presa Mare L'ho presa Mare L'ho presa Mare L'ho presa Mare Mare Che cazzo Mi dà il latte Prasco Dalla mucca Eh Non hai detto un cazzo Mare Da te dono un bel rosso Alla madonna E questo è il problema Mattia 110 Ma non riesce a tenere neanche un attimo E' aprissimo E' aprissimo E' aprissimo Aspetta che forse è per quello Bravo Bravo No Carro Ma porco Alexa Alexa Non mi caga Non si attiva Alexa Ignora Ce la fai? Oh A posto Mickey Bella Bossa Bella Francesco Ce la puoi fare Stortino Raga Ce la puoi Alexa Spegni le luci Mortacci Tatto c'è le cuffie Oh No Te ho pezzo di fangue No allora raga basta Adesso ce la faccio Mi hai rotto le palle Lo dico chiaro e tondo Se mi fai ancora ti giuro ti disintegro Sto asciuto un sacco Oh mi hai rotto le palle Lo dico chiaro Ti giuro che se Guarda scappo Ma porco Raga gli dite qualcosa Sta caccarella spruzzo Lo sto per chiccare dalla lobby R ti giuro ti picchio No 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 Muori No senti sei stronzo No sei stronzo Dai però Godo Godo Da seguite Twins Anche se Oh no Ma tex è uno stronzo Ma tex è uno stronzo Dai Morto mici Morto mici Ma tex Ma quant'è Ma tex Ma tex Ma tex Che cazzo sei Arminio Ma tex Tutti un bel like Che a 400 liker Farà la penitenza Anche una Anche una Oh no Ma tex Te deve venire una di quelle caccarella Godo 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 Mattex Godo Grazie Va raga invitatemi Il primo che mi invita Dimmi teo Dimmi teo Che è Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oddio Oh cazzo Bravo matex Falli fare la penitenza Godo Bravo matex Bravo matex Bravo matex Grande anche teo E' morto mickey Ragazzi mickey non c'è E' andato via Mickey non è più cosa tua E' di chi è Mickey è morto E' morto di infarto E' non saputo più dove è andato E' pazzo Un bel canale Perdi E' anche teo Vesti dita Ragazzi mi secco Vesti dita donna Vado Vesti dita donna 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 Oppure gli asceni alle mutande Porca di quella Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Vestiti madonna No Vatti a vestiti madonna Scemo Uomo ma non troppo Tu sei una persona giusta Eccola Eccola lei Eccola che lei arriva Ciao Ciao tesoro quanto sei bella Ciao Oddio quanto sei bella Ma com'è Tortino Tortino Ma quanto è bella Quella parrucca Quel figlio dannato Dov'è Ma quanto è brutto Ma quanto è brutto Ma ciao Ma che la mia reputazione va a farsi friggere Ma che la mia reputazione va a farsi friggere Ma che la mia reputazione va a farsi friggere Ma che la mia reputazione va a farsi friggere Ma che la mia reputazione va a farsi friggere Ma che la mia reputazione va a farsi friggere Ma che la mia reputazione va a farsi friggere Ma che la mia reputazione va a farsi friggere Ma che la mia reputazione va a farsi friggere